Apay a kastoy ti biag? Agrurutap ti parikut. Apay nga uray ania ti aramidek, diak makasapul iti solusion? Apay a nagsipnget ti aglawlaw para kaniak? Kaano a sumingising ti init tapno lumawag koma met ti dana a taltaluntonek, tapno lumawag ti lubongko? Apay a naatap kaniak ti napintas a gasat? Mapili kadi ti rumbeng nga agbiag iti nasayaat, ti pagpaayan ti ragsak? Taoak met, ngem apay a mailidliddingak? Apay! Napno ti lubong iti parikut. Agluplupias met ti solusion. Tunggal lua a manakanak, adda ipusna a pagkaak. Tunggal sumangbay a rabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pannakaidugmam, no tangadentayo ti langit, adda latta nabisked a takiag a kadatayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin, gagayyem. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Judy a taga-Cagayan. Ngem sakbayna, intay man pay ibasa dagitoy a kablaaw. Shout out kadagiti annakko a da Ronnie, Miko, Princess, ken lakayko a ni Rogie, dita Kullit, Lal-lo, Cagayan, from Margie Cornejo. Shout out kada Lydia Yauchina Mix Vlog, Joy P, Jasmine Rivera, Gretchen Lucas, ken Gina Datul. Happy 6th birthday to my grandson Alec Dwayne from Nanay Aida iti London. Makablaawan ni Goldwyn Guaves, annakko a da Goldwyn Jr. ken Gold Laika. Shout out kada Kathy, Robin, Luz, Marcos, Connie ken Samuel Limos, Renalyn ken Juliet nga adda idiay Malaysia, ken kakaduak ditoy Kuwait a da Emmy Gakal, Carol Esteban, Marge Mylene Salvador, Joylyn Asuncion, Raquel Taguntungan from Zenel Limos Guaves. Amin a taga Sitio Duco, San Bonifacio, Burgos from Maria Lourdes Bawa. Makablaawan ti Bigo Group, kas kada Shane dita Taiwan, baby ko dita Singapore, Kisses, Ira, Kabib, ken Compliment dita Saudi, ken Rose ditoy Hong Kong from Francine Dayagon. Get well soon, Grace Agtina Sales. Shout out kada Elma Rodrigo, Elena Antonio, Nida Niveras, Castañeda Floresma, Imelda Cabang, Belinda Ramos, ni Igorota, Beng Tabula, Virginia Codamon ken Nelly Jane de la Cruz. Kasta met a makablaawan da Juvelin Madriaga, Teodora Manas, Daisylyn Astrero Batalla, Nora Payon, Salis Mix Vlog, Noli Melenas, Ana Lorzano, Revelina Riñon, Dennis Tadaya, ken Juliet Sugitan. Shout out pay kada Lolit Atting, Zoraida Calumente Yanggud, Dennis Tayada, Khalifa Salim, ken Milagros Kabaling iti Pangasinan. Intay ngaruden ituloy a basaen ti surat ni Judy. Dear Manang Emmy, ilingednak laengen iti nagan a Judy, taga-Cagayanak, Manang. Narigat ti adda a panagbiagmi. Manipud kinaubingko, nakitak ti rigat dagiti dadakkelko a nangisakad iti panagbiagmi, uray agmaymaysaak laeng nga anak. Ket tapno makaaonak iti kinarigat a paspasarek, nag-working studentak tapno maileppasko laeng ti panagadalko. Rugiak ngarud ti agsalaysay idi dandaniakon agturpos, Manang Emmy. Judy, umayka manganen, anakko, sakbay a mapanka iti pagadalan. Talaga, manganak, Nanang. Ta isu pay diay gatangko iti meriendak. Ha? Uggot ti kamote laeng ti armusartayo, Nanang? Ay, pasensiakan, anakko. Saanak ngamin a nakapan idiay tiendaan idi kalman. Diay kakaisuna nga itlog a nabati, intedko ken ni Pasing, ta immay immutang iti bagas nga ilugawna kano, ta masakit diay anakna a buridek. Intedko metten a diay itlog, ta isu pay nga ilaokna iti lugaw a kanen diay anakna a masakit. Dagita met a tattao, nagadu ngamin ti annakda. Saanda la ngaruden a mabiag, anakda pay la nga anak. Inton adda rigatda, pati datao mairamraman. Anakko, uray kastoy la ti adda a panagbiagtayo, narigat met a ditay tumulong. Agsisinnaranaaytayo a no adda rigat ti tunggal maysa. No mabalin, dayta ti diak kayat a mapasaranan. Huston daytoy a panagrigrigattayo. Isu ngarud nga igagaedko ti agadal tapno diakon mapasaran pay ti kastoy a rigat ti biag. Nasayaat dayta a kapanunotam, anakko. Ngem no addaankanton, dimo met lipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan a. Masapul a taliawem met ti naggapuam. Ay, Nanang, no puro met la rigat, diakon kayat a taliawen pay. Basta, inton makaleppasak, ikagumaak ti makapagtrabaho a dagus, tapno diakon mapasaran pay ti kastoy a rigat ti biag. Simrek kadin idiay pagadalan diay anakta, baket? Wen, lakay. Ay na, kasta unay man a reklamonan idi makitana nga uggot la ti kamote ti armusartayo. Ay, unay ket diay anakmon aya. Di pay la nairuam. Talaga met a kastoy ti biagtayo. Adda dagiti panawen a bastante, adda met ti apagpursito laeng. Ammom met diay anakmon, lakay. Talaga a nangato ti ambisionna. Kayatna a talaga ti makaturpos tapno makatrabaho a dagus. Pagyamananta laengen a ta nagaget diay anakta. Nag-working student payen tapno maituloyna laeng ti panagadalna. Ammona met ngamin a talaga a dita kabaelan a pagadalen iti kolehiyo. Wen ngarud, lakay, ket sapay la koma ta matun-oyna amin nga arapaapna iti biag. Baket, di pay nangan diay anakmo, rabiin. Baybay-am lattan, lakay. Manganto met laeng ni Judy. Napateg kano ngamin diay ar-aramidenna, ta masapul a mairingpasna daydiay. Nangruna ket umadanin ti panagturposna. Talaga a nasaet nga agadal. Baybay-anta lattan, lakay. Sangkaibagak met kenka, nangato ti arapaap ti anakta. Sabagay. Ay, ania ngata no ikkam iti meriendaenna sakbay a maturogta? Narigat ngamin no awan nagyan ti tian no kasta nga agripaso ta amangan no saan nga agkurri ti panunot. Ala, siakon ti makaammo. Inka ket maturogen. Ikkak iti makan ni Judy, sakbay a sumarunoak iti siledta. Kaplaawandaka, anakko. Agyamanak, Tatang. Nakaturposkan, anakko. Agyamankami kenka. Gapu ta no saan a gapu iti panagpursigim, saanka koma a nakaturpos. Pudno dayta, Judy, anak. Diyon panunoten dayta, Tatang, Nanang. Ti importante, nakaturposakon, ket maiyaonkayon iti rigat. Ania ngay ti planom ita, anakko? Agsapulak a dagus iti trabahok, Tatang. Diak kayat ti maistambay. Kayatko, maaddaanak a dagus iti panggedan. Iti kasta, makarugitayon nga agnam-ay. Sapay la koma ngarud. Ay, sapay la koma ngarud, anakko, ta makasapulka a dagus iti panggedam. Wen ngarud, anakko, tapno matun-oymo aminen a tartarigagayam a mapasamak. Talaga, Tatang, diak kayaten ti kastoy a panagbiag. Puro rigat. Panawen metten tapno agnam-aytayon. Nakaturposak babaen iti panag-working student-ko, Manang Emmy. Ti ngamin masapsapulan ni Tatang a paghusto laeng a para iti pagkasapulanmi iti inaldaw. Nagpursigiak a nangileppas iti panagadalko gapu ta diak kayat ti makitkitak iti lugarmi a pasig a rigat ti mapaspasaran dagiti umili. Diay kunada a sangkabirok, sangkaapuy. Magagaranak a talagan nga umasenso. Isu a kalpasan ti panagturposko, nagsapulak a dagus iti trabahok. Ket babaen iti pannarabay ti Apo a Namarsua, saanak met a napaay. Tatang, Nanang, naawatakon iti kompania a nag-applyak. Kasta kadi, anakko? Ay na, agyamantayo iti Dios, anakko. Addan panggedam. Wen ngarud. Adda naawatko a text itay. Agreportak kanon inton Lunes. Ay, kamaudiananna, addan trabahok. Ay, ket saysayaatem ti trabahom, anak. Mangrugikan iti sabali nga agpang ti biagmo. Wen, anakko, ket dimo liplipatan dagitay bilinmi kenka, a? Wen, nanang, laglagipek amin a bilinyo kaniak. Ay na, talaga a magagaranakon nga agtrabaho. Ala, inka ngarud agpellesen, Juday, tapno makainanaka metten. Ammok a nabannogka iti kaa-apply-mo iti trabaho. Ngem ita, ta addan nangawat kenka, saankan a mabannog nga agsapul, anakko. Narigat ngamin no mangnamnamaka la iti maysa a nag-apply-am, tatang. Masapul nga adu, ta no asino ti umuna a nangayab kaniak, di isu ti papanak. Ay, nagsayaaten. Ita, agsardengkan ta addan nangayab kenka. Ala, inka agpellesen, anakko, tapno makainanaka metten. Kastoy gayam ti agtrabaho iti dakkel a kompania. Makapa-excite. Saan a mapupuotan ti oras. Madamdama, nalpas manen ti maysa nga aldaw. Judy, break time-en. Dika kadi pay mapan idiay kantin? Sige laeng, Troy. Adu pay ngamin ti aramidek. Ay na, ag-break-ka met a. Amangan no agsakitka iti kasta nga ar-aramidem. Nagagetka unay. Okay-ak laeng. Masapul a malpasko a dagus dagitoy. Tapno saanak a matambakan iti trabaho. Umayka ketdin. Napan aminen a katrabahuanta. Sika laengen ti nabati ditoy. Di mapanka lattan. Dinak kadi pakadanagan. Sika talaga. Umayka ketdin. Ay, ay, uy, uy, uy! Dinak guyuden, a! Umaykan. O, sige, sige. Umayakon. Nasapakansa a nagawid ita, anakko? Nagawidak a dagus kalpasan ti trabahok, tatang. Adda ngamin trabahok inton madamdama. Ania? Ne, saan aya a nalpasen ti trabahom isu ngarud a nagawidkan? Adda nag-applyak online, tatang, ket rabii ti trabahok. Mangrugiak iti alas 8 agingga inton alas 12 iti rabii. Ania? Di pay ket awanen ti inanam, anakko. Apay aya nga agtrabahoka pay laeng iti dayta nga ibagbagam? Saanka kadi pay a kontento iti adda a trabahom? Kurang ti sueldok, tatang. Saan nga umanay para iti pagkasapulantayo. Adu pay dagiti nasken a magatang para ditoy balay. Anakko, kontentokamin no aniaman dagiti maipapaaymo kadakami. Saankami met nga agbirbirok iti sobra iti kabaelam. Apay a nasken a parigatem ti bagim iti katatrabaho? Kayatko a masanaykayon iti nasaliwanwan a panagbiag, tatang. Lipatenyon ti narigat a biagtayo idi. Judy, anak, siguradoka kadi iti ar-aramidem? Awan pay orasmon para iti bagim. Didak kadi pakadanagan. Ar-aramidek daytoy tapno bumaknangtayon. Naumaakon iti kinarigat, tatang. Agyamanak ta pinagustuam ti awisko nga ag-dinner ta, Judy. Kasano, ket dinak met sardengan, di pinagustuankan tapno malpasen. Workaholic ka ngamin unay. Awan pay panawenmon nga agaliwaksay. Sika talaga. Apay aya madanaganka kaniak? Gapu ta napategka kaniak, Judy. Ha? Ania ti kunam, Troy? Agpayso kadi ti nangngegko a napategak kenka? Wen, ket saanka laeng a napateg. Ay-ayatenka unay-unay, Judy. Ha? Troy? Baybay-annak koma a mangipaneknek iti kinapudnok kenka. Ket dika agdanag. Saanak nga agdardaras. Makaurayak agingga iti maamirismo a naimbag no ania ti isungbatmo kaniak. Saanka a narigat nga ayaten, Troy. Ngem ikkannak koma iti umdas a panawen a mangtingiting no ania a talaga ti marikriknak para kenka. Agyamanak, Judy. Ket namnamaem, makaurayak. Ikarik dayta. Nagdaton kaniak ti maysa a kaopisinaak, Manang Emmy. Isu ni Troy, maysa a department head iti kompania a pagpapaayak. Kinapudnona, iti kinabayag ti panagkadkaduami iti trabaho, adda metten marikriknak a panagayat para kenkuana. Ngem saanko nga inaklon a dagus. Naka-focus ngamin ti panawenko iti trabaho. Saanak a kontento iti masusueldok iti opisina a pagpapaayak, isut' gapuna a nagbirokak pay iti sabali a sideline-ko. Awan a talagan ti orasko para iti bagik, kasta met a naliwayak nga adda pay gayam dadakkelko a makasapul iti orasko, saan laeng a kuarta wenno nam-ay ti biag a maipaayko. Anakko, sapsapulennaka ni nanangmo. Saankayo pay kanon nga agkitkita. Kasano no rummuarka iti bigat a mapan agtrabaho, nakaturog pay laeng diay inam? No sumangpetka met iti rabii, agdiretsokan a dagus iti silidmo gapu iti maysa pay a trabahom a para iti rabii. Talaga a kasta, Tatang. Anak, ammom met a masakiten ni nanangmo. Kasapulanna ti atensionmo. Kailiwna met ti makisarsarita kenka. Dakayo pay laeng ti makaammo ken ni Nanang, Tatang. No masapul nga ipa-check up-yo manen iti ospital, di ipanyon. Diyo namnamaen a makaduaankayo pay, ta makumikomak iti trabahok. Ala ngarud, no isu ti kunam, Judy. Bay-am ta ibagakto iti inam a busy-ka iti trabahom. Wen, Tatang, sapay koma ta maawatanyo. Para met la kadakayo daytoy nga ar-aramidek. Wen, anakko, maawatak. Dika agdanag. Ay-ayatenka met, Troy. Ha? Nabayagen. Oh, agyamanak, Judy. Ta inaklonmo met laengen ti idatdatonko nga ayat. Pasensiakan, ha? Naka-focus ngamin ti panawenko iti trabahok. Amkek nga amangan no makaisturbo laeng iti panagtrabahok ti pannakirelasionko. Kayatko ngamin a maipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkelko. No mabalin laeng, kayatko idan nga ipanaw iti lugarmi. Ikarik a saanak nga agbalin a lapped kadagiti tartarigagayam iti biag, Judy. Bay-am a tulonganka a maragpatmo amin dagita. Agtinnulongta. Troy. Ngem ikkam koma met ti panawen ti bagim. Saan a puro trabaho. Amangan no agsakitka iti kasta nga ar-aramidem. Ipaayam met iti oras ti bagim. Kasta metten dagiti ipatpategmo iti biag. Nanang, Tatang, isu ni Troy, kaayan-ayatko. Maragsakanak a makaam-ammo kadakayo, Nana, Tata. Ay, kastakami met, barok. Nasayaat met ta adda gayamen kaayan-ayat ti anakmi. Tapno saan a pasig a trabaho ti in-intunarenna. Maliwayanna payen ti agaliwaksay. Dayta la agbirbiroken iti kuarta ti ar-aramidenna. Dikay agdanag, Tata. Addaakon a kanayon a mangpalagip kenkuana. Ni Tata nga talaga. Agpayso met, anakko. Dandani ditay pay agsasaritan ditoy balay. Awan payen panawenmo a makiinnistoria kadakami. Nangruna ken ni nanangna, barok. Lakay. Ammoyo met a para kadakayo met laeng ti ar-aramidek, Tatang. No mabalin, kayatkayon nga ipanaw iti daytoy a lugar. Ala, ti nasayaat, panawandakayo pay ditoy, Judy, Troy, barok, tapno makapagsaritakayo a naimbag. Kakaisuna nga ita laeng a saan manen a trabaho ti in-intunaren toy anakmi. Isu a gundawayyo met daytoy a kanito, Troy, Judy, anak. Ne, apay nga addakayo pay laeng ditoy salas, Nanang? Rabiin, naginanakayo koman a iti siledyo. Talaga nga inur-urayka, anakko. Pudno dayta, Judy. Madmadi ngamin ti rikna ti inam. Ngem dina pay kayat ti sumrek iti siled. Kayatnaka kano pay a makasarsarita, anak. Apay aya? Ania ti marikriknayo? Baka masapul a mapankayo manen iti ospital. Ay, saan, anak. Kabaelak ti bagik. Talaga, mailiwak laeng a makisarsarita kenka. Kas iti sigud, idi saanka pay laeng a makumikom unay iti trabahom. Ay na, ammoyo met nga adda pay maysa a trabahok iti rabii. Isu ngarud nga ikagkagumaak ti agawid a dagus kalpasan ti trabahok idiay opisina. Tapno maatendarak ti maysa pay a trabahok. Sayang ti sueldok idiay. Anak. Di la mabalin nga agis-istoriata pay koma, anakko. Saanka koma pay nga agtrabaho ita a rabii. Baket? Ay na, Nanang, napateg ti tunggal kanito. Kuarta ti katukanna. Maawatanyo met koma. Saan a bale, ipa-check up nakayo ni Tatang inton bigat, tapno maammuan no ania dayta a marikriknayo. Itedkonton ken ni Tatang ti kuarta nga aramatenyo. Ay, Judy, anak. Anak. Saanak a mabalin nga aglangan iti trabahok ita a rabii. Sayang ti mabirokak. Ala ketdin, inton maminsantayonton nga agistoria, panawankayon dita. Ay, nalpas met laengen ti trabahok ita a rabii. Makabannog met a talaga. Ngem kasapulan nga agdoble kayodak. Sayang ti matgedak. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Agingga kabaelak, agtrabahoak iti husto. Judy, anakko, umayka ditoy. Ha? Judy! Ni Tatang ti agpukpukkaw. Aw, apay ngata? Ania ti napasamak? Ni nanangmo, Juday. Tatang! Tatang, apay! Ania ti napasamak? Ni nanangmo. Saanen nga agang-anges. Awanen ni nanangmo. Saan! Saan a pudno dayta. Asawak aya. Nanang! Nanang! Nanangko! Apay a kellaat ti ipupusay ni Nanang, Tatang? Idi pay a madmadlawko a kimmapsut ti inam. Tunggal ibagak nga ipanko iti ospital, agkedked. Tatang. Basta ti kanayonna nga ibaga, kailiwnaka kano a kasarsarita, anakko. Kayatnaka a makadenna iti uray a pagbiit laeng. Tatang. Idi rabii, idi pinanawam, kasta unay ti ladingitna. Diak malipatan ti naibagana, anak. Napatpateg kanon kenka ti kuarta. Napatpateg kanon ti ambisionmo a bumaknang. Ngem isu nga inam. Saan a pudno dayta, Tatang. Tartarigagayak ti bumaknang para kadatayo kada Nanang. Ammoyo met a naumakon iti pasig a rigat ti biag. Ngem nalipatam, Judy, nga addakami a nagannak kenka. Nga agur-uray a maipaayam iti atensionmo. Iti orasmo, anakko. Kas iti inam. Saan a napateg kadakami ti kinanam-ay no mapukawmi met ti kakaisuna nga anakmi. Saan a kuarta laeng ti napateg ditoy a lubong, anak. No di ket ti linnangen ti tunggal pamilia. Kinapudnona, kailiwmi diay sigud a Judy nga anakmi. Ngamin, nagbaliwkan sipud naaddaanka iti trabaho, anakko. Nagbaliwka a namipinsan. Nagbaliwka, anak. Ammok a nasakit pay laeng ti kellaat nga ipupusay ti inam, Judy. Dakesak kadi nga anak, Troy? Dakesak kadi no tartarigagayak laeng a maited ti nanam-ay a biag para kadagiti dadakkelko? Saan, Judy. Kinapudnona, nasayaatka nga anak. Ngem daytoy koma ti laglagipem. Saan nga amin ket maipaay ti kuarta. Nalipatam nga adda nagannakmo nga agur-uray nga ipaayam iti atension. Ania pay ngarud ti serbi ti amin a sakripisiok ita, ta awanen ni Nanang? Judy. Ammok a dakkel ti nagkurangak kadakuada. Nagmalinak nga ambisiosa unay. Puro kuarta ti adda iti panunotko. Kunak no isu ti makaited iti kinaragsak kadagiti nagannakko. Ngem nagbiddutak gayam. Ita, naamiriskon ti amin. Ngem awanen ni Nanang. Saan pay a naladaw ti amin, Judy. Sibibiag pay ti amam. Agyamanak, ta addaka a mangpalpalagip kaniak, Troy. Ket pakawanennak met kadagiti gundaway a masapulmo ti atensionko, ngem diak pulos naipaay. Tatang, pakawanennak. Adu ti nagkurangak kadakayo ken ni Nanang. Judy, anak. Agbabbabawiak, Tatang. No dimngegak koma kadakayo idi, no saanko koma nga impamaysa ti panawenko nga agpabaknang, nalabit a naipaayak pay ti atension daydi Nanang a kas iti kidkiddawenna. Ammok a pimmusay ni Nanang nga adda sakit ti nakemna kaniak. Saan a pudno dayta, anakko. Ammom nga ipatpategnaka unay ni nanangmo. Ngem ammok, talaga a dakkel ti nagkurangak kadakayo ken ni Nanang. Inkarik iti bagik nga un-unaek ti pagsayaatanyo a nagannakko. Ngem ania pay ti serbina ita? Awanen ni Nanang. Agbabawiak man ngem awanen serbina. Napaayak kas maysa nga anak. Diak naipaay ti responsibilidadko kadakayo ken ni Nanang. Anakko, amintayo agbiddut. Adda dagiti banag a maliwayantayo. Ket maawatanmi dayta, Judy. Basolko, Tatang. Ta nanipud immasenso ti panagbiagtayo, inalmanko a bumaknangak koma pay. Gapu ta ti ammok, isu laeng daydiay ti kasapulak tapno agbalinak a naragsak. Ngem nagbiddutak, Tatang. Agpayso ti kunayo a napateg ti oras ken panawen a maipaaytayo iti pamiliatayo. Koma, dimngegak kadakayo idi, Tatang. Saanak koma nga agbabbabawi ita, ta awanen ni Nanang. Huston, anakko. Dimo koma pabasolen ta bagim. Ammok, sadino man ti ayan ita ti inam, dina kayat a makita ti kasta a mapaspasamak kenka ita. Dina kayat a sidirem ti bagim, a pabasolem ti bagim gapu iti napasamak. Ikarik, Tatang, saanen a maulit pay ti napasamak. Ipaayko kenka ti amin a panawen ken panangipategko. Iti daytoy man laeng nga aramidek, ket malitupak amin a nagkurangak iti daydi Nanang. Amen. Ipatpategka unay-unay, Tatang. Manipud idi manang, impaayakon ti umdas a panawen ken oras ni tatangko. Saankon a prayoridad ti agpabaknang, ta nalaus a talaga ti panagbabawik, gapu ta nagbalinak a managimbubukod. Gapu iti ayatko a bumaknang, naliwayak a kasapulan gayam dagiti dadakkelko ti atensionko kas anak. Ti pagyamanak manang ket adda pay laeng ni tatangko itoy a biag a pangipaayak iti nalaus a panangipategko. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayammo, Judy. Pagayamko a Judy, pudno unay a pakaadawan iti adal toy pakasaritaam. Nangruna dagiti papagayam nga agtartarigagay a rumang-ay ti panagbiagda. Saanka met ketdi a mababalaw, ta tinarigagayam laeng a maipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag dagiti nagannakmo. Ngem adda dagiti banag a naliwayam a mas napatpateg ngem kuarta wenno kinabaknang. Awan ti perpekto a tao, pagayamko, ket maysaka kadakuada. Dimteng ti gundaway a nakaamiriska a saan a kuarta wenno kinabaknang ti kasapulan ti tao tapno maaddaan iti naragsak a panagbiag. Ngem anian a makapaladingit, ta sakbay a nakaamiriska, kinasapulan pay a pimmusay ti inam. Sapay koma ta at-atiddog pay a panawen ti panagdennayo iti amam tapno maipariknam ti kinapategna kenka, ken tapno maipaaymo ti umdas nga oras ken panawen para kenkuana. Ala kastan, pagayamko, ket agyamanak iti panangibinglaymo iti padasmo iti programatayo. Dagiti tugot iti dana ti biag. Inton mapunas ditoy lagi dagiti naglaba.